Ina platta! In disco. Ina platta. Quasi che è un disco. CD. Ina da musica. Ina platta noi senza clar. Quasi Gina el film da schon da Schabel. Ai eschin kuin teitlen musica. E che Matteo se sco martisi su. Also das war eine schöne Casa, also nicht eine Platte, einfach schön mit uns mit drin con Platte, aber nicht eine Platte, das wenn kum, das wenn kum, also nus nus haben kein con vacanzas, also wenn nus wir in in Lada noi aveva en con las plattas.